Imagine being I le suafa pa ia o le atua, o le ona le malosi umalawa. O le alofa e whawawau. Ona o le pule au au le lalolange i ai lea i le atua na oi. E a fio i mea umalawa,
Ma o le pūlenga e whaongaina e tangata nuu ma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whaasinoina mai tu la fono a le atua o se tofi pa ia tu whaasolo. Lo mātou o tua siri e se, mātou te whātanga sia i le anganga o le loto mawalalo lau pule whaito tas. Ina ia to tō ifo lau wha unga mana i lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga mo le whaasili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei a tangata nuu o Samoa. Lo mātou ta mai o i le langi, ia pa ia lou suafa. Ia o mai lou mālo, ia whaia lou finangalo le lalo langi e peo na whaia i le langi. Ia e fuai mai a te mātou le aso nei o a mātou mea ai te tau mane aso. Ia e whamangalo i a te mātou i a mātou wangasana. Peo i mātou foio na mātou whamangalo nātu i e wangaleanga mai a te mātou. Foi taitai nei mātou ai le whao soso. Ai e la vea i a te mātou ai le lea. Wai o le mālo mane manu. A toa mariwi ngai whawa waulawa. Amen. Whaftak, lana mai. O te whasisila atu, o a matalia nei ta walumanga le fono au whaitu la fono. Ua mai a momori la palapa o malo, ao sa tātou taulanga osi le atua i le nei tai au. Talulo na alofa tau muli le pale la e o lana whaafonga pa ia. Ua mawhai ai ono tātou toi fisila whai i le manuia mo le whaawawina o ngā ruenga a le Palemene mo le nei tausanga. Fo i atu pia ia le vi inga o le whaamanu ma le whaane e tanga i a te ia. A wā wana o ia e ou le vi inga umalawa. Ta oto pia ia pa ia e le avea o lo tātou maota nei. A wā o le alo whā wopo i ai maunga ma ele lo fia sa tatai i ai le tai. O sā mawhai ngā, a wā ainga ma tama. O tama fo i ma ainga, le usonga tu mua mapule, i tu au ma la taua, a inga le tai ma le vaa o Fonotaga. O le malu maunu lea e tausi wa tele ai o ma malu wha le malo, ma pa ia whaale tala le lei. I lau a fionga i leo ma malu o le malo, ma lau ma siofo. A fio i a fionga i suito o fia ma ma siofo ma whale tua. Le sao whainga le tā whatolu o i tū tino fe whātaua ngai o le malo. Su mai ta i tai ma whaurulunga e ka le sia uma i Samoa. Ma le pa ia o le au whainga ruenga whau uina o lana tala le lei. A o le mamalu fo i o Samoa, o loo awhawhio ma pāpā au so se tafa o le nei lalolangi. O lea ua tātou utu vai ma tangi le nei tai au fo. Ua tū tonu fo i le aniva o whamanuianga o le tātou fo launga. Na ua ngā fo ata o le fo lau o le whetū so polangi. Ua whamalo le fo lau, whamalo tai lau. Ua tua nai whiele e mu atu le nātau sanga. O la ua sopo mai ma le ori le tātou whai ngā malanga i le nei tau sanga fō. Whamalore un sai,
Whamalore tau atai. Whatalofa ma whawheiloa i alo i atua i le tūlanga alo ia i lo o tau soifua manuia ma le langi e mama. Manuia le nei tau sanga fōu. E le whaangalo ina fōu i le tāpua i mai na i o tātou uso le motu i sasae. I o upaia ma mamalu whalangia. Le afio lau fionga i le kovana sili ma lo wharitua. Le kovana lutena ma lo wharitua ma o lua ka peneta. Fio lau fionga le presidente o le senate ma lo wharitua. A fio senatoa le maota ma walunga. Fio lau fionga le whangwhitalai ma lo wharitua. A fio whaipule o le maota o sui. Lau fionga le whamsino sili ma le pai o le whamsinonga. Lau fionga le whailau tusi o mata upu tau Samoa. A fio kovana o le whare lima. Fio lau fionga le whaipule o le konkeresi o le sui o Amerika Samoa. Le konkeresi i Washington. O mamalu e tausi wa tele sua ma le vai whanua. Fofo mai tu langi tu au ma la taua. Sa ole o le lau niu sae lua. Fio le lau na mutasi. A fio whaatui ala la taife talainga to to. Ma upu le manua teli. Ma tau te whaatalofa atu le nei tai au fou. Ma lor soifua manuia. Ma le langi e mama. Manuia le nei tau sanga fou. These are the pans that I like to prepare. Tātou maota I sui o mtanga ruenga, whala potonga, whapea niso le mamalu le atunu o tātou whatasi le nei tai au, e whatalo whatu lau Palemene. A fio maia, a tala mai o ao, e ire manatu o whongwhitalai, ua mawhatotonga lo o tau whinangalo le tō whāmautanga e foe ai le tātou ngā ruenga, I le amatanga o le nei tau sang fōu. Ua fōu le tau sanga, ma iai fōi le tali tonunga, ua tā pena ina masaunia I tātou uma I le atua. O ni tangata fōu, ua whaata mao a inga ina, I ana wha manuyanga. A wātongu whai mo se manuia o Samoa. Anga le leile li I le alo whai walo tātou mota I le nei tai au. Manuia tele usunga whono I tū malo e fia o le atunu. Manuia fo le tāpua I mai o se o tātou watunu upele. Isi whasisi langa a le whonga whitalai. Tulona ia le paia o le Palemene. Ae nā ono outu ina atu le nei mata upu I le tūlanga whaafautuanga I lo tātou mauta. E more sila fia. Ua atu lasi ma o lo whaawau pea o na whaasalalau whaalau I tele. I ala ese o so tainga whaona po nei. Ni la fonga matu ia tau whaaleanga le taitai o le tuangai e whaasanga mai. I le tofi o le fonga whetalai po le nofoa. I le puipuinga o le mamalu o le tōwhinga o le whongwhitalai o le Palemene o le atunu. O le ala tonu leo le nei whasilanga mo le sila fia manino o le paia o le Palemene ma le whaafonga tāpua I mai o lo tātou atunu. E ui o tua atu o le maota sa whaatino a ia whasaralaunga. Peitai o le whaongaina ua o le whaongaina le social media o te tari atu ai. E au lava ono o tali atu pei te tono le mota. Au ono foia le no foa. Ono tua inga tau whaaleanga e whaasanga I lo ono foia o le no foa. Ma le tau ave ino le tofi fofonga whitalai. Ua ta oto le sauro tonga o le tau tala e tusa mai a inga o le whawai. Pei tai foi e au na manino e leo se sauro tonga e whaatino ai lea ia te tau se tūlanga e whaatupu ai le vevesi. I le vāo le istangata ma le istangata, le vātangata. Ua la lango lo tātou no nofo, ua mai atu tofi lo tātou vātaka. Ua o manatu ai, ua whao ngāre social media e whaatino se se ai lea i atu tau lea. E oso whai ai ia unei ma le nofo le Palemene, I le nei mata upa.
E ui o tua atu le maota na lalafo a ia whaupunga, ai lo utari tonunga, tātou o taitai o le atunu. E te tau lava o no tātou tau solo mua e whaatino so o se whaatinonga, e fiso o tai malo tātou vala awina. I au wala e vau ia ai le whaonga aina o ni le fonga po ni upu whaowinga lua, tau whai o le isi sui mamalu, po le fonga whatalai. Wa tātou tū la fono tū maula iti o amio tau o loa. E ta tau ona whaalo alo le isi sui sufono i le isi sui sufono. E vāsanga tutusa le lei ma la tātou wanga nu o le vātangata ma le ava whata. Tātou o matai, a o tai fo le atunu o ala i tofi usufono le Palemene. Wa au mai ai le whaaloalo o tātou i tū malo ma le atunu. I le tari tonu o au nei o le fonga whatalai, e le lei ona o whaasala launga sa sea le tai o le tuangai e whaasanga i a tia. O le fonga whatalai ma le whaatautainga o le fono o le Palemene. O te leo tau fia ni o utou awanoa e sauno ai mta upu, o loo whaatulanga mo a tātou tau alamanga. O le saunoanga whaaminsta le Palemia, e le mawhai o na talanoaina le taimi na whola si ai. O a tātou whainga ia wha Palemene, a mai o na whafonga le mota i se saunoanga whaaminsta, o na whaatulo le lafo e whaatati ai le laulau a whono lea saunoanga whaaminsta. O le lafo e a ngai i le whata atia i le laulau a whono. So se mata upe whata atia i le laulau a whono e whatulanga i le pepa o ngā luenga. Mo le whaasolonga o mata upe tala noa ina ai. A e le mawhai o na tala noa ina loa i le taimi lava lea. Se i vanga nā o se lafo e whaamaonia e le Palemene e talo sanga ina i se avanoa mo se tala noa ina. E nā o le paule o le awala e mawhai ai. O le mtau pulea na e tūlai matau mwhai mai se awanoa e tala noa i peitai e le ai se isi o lau vaenga na lango ina. E le ai fo se isi o le Palemene la lango ina. O le whai unga mi o tonu la e le whaia le me te whina ngalo i ai, le anga e le o se me whina ngalo i ai le Palemene. E le o tūsai ma tū la fono tū mau a le Palemene, peitai. O e whaasara lau whalau i te leo o tau fia wanoa tau te sau no ai. Ma o e whapea mai wa wanoa o tau te o i tu e whaasara lau ai. O wheo i aini whainga wha Palemene whapea nei. E le aini aina inga, e le aini aia inga whapea nao le tātou ngā ruanga. E se lo tula i mai whinau ina ia tala no ina lor sau noanga whaaminsta le Palemene na aso fono. E le aise isi o lau vaenga o le Palemene, po le Palemene na i oi lo fina ngalo. A o lea foi o se le whaasara launga o e whai e si o tātou watonu. O te leo tau fia ni awanoa e sau noa in mota. Ai o te whamana atu pea tō la whono tū mau ma whainga masani. E lima taita ina ele tātou ngā luenga le mea e tala whia ngai. Ma mata upu e le tūsai mata i ala o le tātou ngā luenga. Ma tū la whono tū mau. Ua umana whai unga le mauta i upu lau vale na e lafo le Palemia. O le ale tō i eise upu o le whong fitalai. O no lo o ia e tātou tū la whono. E le mawhai na toi tā ua se mta upu umana whai unga le Palemene peitai. E au na o tali atu e whapea ua matua se le whaasara launga o e whai lunga o Port Kalame. E leo ni siwanga na whaia. A upu foi na e la lafo i taimi o whono. I lunga o lou no foa o lou i tū malo, e leo ni upu na whaifa foato na mota. Mo lou sila fia, se i longa uave e se le whai longa o le pule, le meis. Ma tu tonu o le maota le e i o luma atu le whai lau tusi molona soa tau. O nao whato a whaapea lea, ua mae a se Fonotaga o le na aso. Whai le whai unga ia te o no tonu o le maota na e la fwai upu le tal fia ngai Palemia. A lea ua e whaasala lau o le Palemene nei e talia so se whaitala. Tu lou le ngangana Samoa. E o lava i upu e whai le maketi e moria i lava se susu fono. A ua te tau mamaina le mamalu o le fono o le atunu. Saunuanga i e whaasase e le atunu ma whapea ai o whainga i a le Palemene mana whai unga. O e tau whai ma whaasala lau e whapea o walu watu pongi sa i lava.
ma le fofonga fetalai tai se ale Palemene ua mai mau lo falo alo atu ele faia fa pena la unga luenga so ia tātou te se le atunu taluai ona u tautangia ura palapa ele ma fo ia te au whaasara launga whaapea e fou le fonga talai whatoa whātau sang e vai e fou se tama e le malama o lona winga ia e valea le fonga talai tulo wa Samoa ua matanga mata o mau laloina lo matou wala awina le tau solomua ona la lafo ma whaasara launga ni whaasara launga ni whaamatalaga tau fai se le tau aveina o le fōle nei e leo ni upu e tari ngō fie leanga ua tau mau laloina i lo utamali anga ua tau valea ma whaamatanga ngā ina ai mai se o lo a inga malitu malo male lalolangi atoa ua au lau tai lo tangata e lea whaina pe tai o te awa leanga o le tu malo male atunu pe le ua lava e lea lau fionga e wholonga tā aole a o winu pe iai o upo le atunu i le tō whawhita lai se ua na o tama whaingana whaata avale lana moso a whai ue manatu o vai e le lei pea ona o whape atu o le atoanga le nā o so si tangata soifua e vai tau mawhai malama tangata uma e sila fia le atua o nā o le atua o iai le poto na te lilingi mai ia i tātou teito tasi tātou te le maua lava le poto i so se mea a ua nā o le atua e maua ai pe ao tātou whātanga sia lana mea lofa lau lava le nava ai whaatangata ia tau ai e te le o sila fia le sila mai le atua ia tātou tango fia ma o tātou whaalolo ia whaalolo ia le no fō le Palemene o le no fō le atunu o upuia e masani o nei saunua ia ili mauta nei o tō whinga uma o tō whinga mai le atua o le whaiva fōi ma lau ngā ruenga ma lau mā fōwhau le atua e sosoani mai so vai i lo talitonunga o le atua na ia tō whia o ia fōi o iai le poto e whaatino ai so vai i ngā ruenga a o lou whaamalosi whaatangata a o lou whaamasino whaatangata o le ngā ruenga ma la lafo mai upu tau whai o te langona le whapena lo tātou walawina o te lea man ia fo i le anga ngana lea ti Apollo le mau ai se nofo le lei o uso ma le atunu ua o mātau ai le social media ma awala i tua e o so whai mai ai le foa o ai ea o tau matua ina le maota o auto wa fionga lava na mua i malai o po le atunu e le o lou lewa i se mea o na iai lea o se tangata matua e le o le telefo o tausanga o le soifua o se tangata i loa i matua a le tō whasina sina ma le laua o se tangata e whaapea i matua ai e manino lava i lana tō whaafari o na o whaapea atu o te whaaloalo tele i au tō wa fionga o no lo manatu tapo inga whaafonga mai ana i o tū malo e le mawhai foi o no ulafo atu se upu tau whai po sangangana matanga i se uso po se isi sui su fono le Palemene o na e maualunga i a te au lo tātou wāna nofo ma le tau aloa lo tātou walauina e tu mua u le whaaloalo le mususunga le anganga pa ia a wāre whaafoina o le tātou ngā ruenga o te toi whautu atu lo tātou maota alo lofa matausi le file mo lo tātou walauina o tātou o tai o le atunu tātou whale i neia tātou mataupu whaatino le leile tātou ngā ruenga e mala mai ai le o le toe o i tua le social media toi whaamatanga mai ai la tātou lava Palemene tātou tausi le mamaru ma le tau aloa le Palemene lo tātou le tite le nei taimi ua whiri ai tātou le atunu ina nei sa fea fua le maave ave le fua a o se luma whaatumu i whale le tau solomo i suus fono i ale tūlanga o whaamalama ina tunei ai pe a whai fo e rilifa sa o mai tau whaatarta noanga lau fionga le tai lo i tuangang angai ma wa lesi whaasala lau olo o mai tau ina lo le whaonga ina lau mata tioata po lau sun class o lona winga lo ato o le lau sila ma malosi o fonga ai ono lo nau tai le leil sila mai le atunu i lau fi au tau mole lea whaatal noanga ma le forsanga
Pei tai o mai tau ina pere no folo whaonga ina o lau mata tioata. A o ese eilo no foa o whaonga soro tau al manga al Palemene. E ui e leo se mata tioata whai tau tusi e whaonga ina. Ia tātou whamaumaunga. Ono umanatu lea o le whongawhitalai. Se i vanga la lava o tau lima ina se whaamauninga mai se fo mai o fonga po mata. E te tau wai ona e whaonga ina se mata tioata a vea o se mata tioata whai tau tusi. Ono u whato ata lia lea. Ai mori taimi nei malia lo finangalo. O le ale e toi whatanga ina le whongawhitalai ona e toi no fo ia le foa. O lau tu maa lo i te tonu o le Palemene. Whatasi malau mata tioata o lo e whaonga ina. E lea whaina o lau tu lai ese malan foa. A o le usuia pe o mai a usuia le tātou Fonotaga. O whasisi latu le neim tā o pulo unau nau tā ia malu le tau aloa o le Palemene ia i tātou uma. Tātou lava ma malu ai o tātou fo e tau leanga i nailo tātou taimi le Palemene. E leo se mta upu e tala noina a o avatu wha whautuanga moro tātou ma malu. O fōne nei tau sanga i alo lofa ia i o tātou wha fōu wha tasi o tātou nganga. Ma i o tātou tutu wha tasi molo tātou valauina. Malo ua nganga wha aloalo. Isi whasi silanga lona lua de whongwhitalai. I le usta ia o ai inga o le mta upu whasifu mo le ono le whawai o le malo tutu o tasi o Samoa a whiwi se lau ono sifu. Ua iai ma fuanga ua taritonu ai le whongwhitalai e whapea. Le aso tōna i sifu mo le fitu Ianuari lua afe lua sifu mo le ono. Na awai ai tuai le suyu sifono mo vaisi ngano lua i le vaenga whaupu whai, o le whatuatua i le atua Samoa o tasi. Mo le alo i olona avea i masui awai, o le whatuatua i le atua Samoa o tasi. O le anga i o inga ua taritonu, ua whai ma whapongai, ua tula i mai ai le avanoa i le nofoa o le tu malo palota o vaisi ngano lua i le Palemene. Ua mae a o na whatino le pitola au le whongawhitalai, e tusa o ia inga whaari tula fono. Ma ua tu ina atu le sui mamalu mo lona tali mai i ai e tautino pe te ena foi. I tutonu o le lua se furu ma le whai tula. E ta tau o na tali mai ai i se whai unga po se whainga tustusia. O te taritonu o se lao lao le lei le nei o te tāpai ai lau a fionga i le sui mamalu a winga i le nei mtaupu. Paftai lau fionga le fonga le mota, lau fionga le fonga whetalai. O te maratu o leo o whaafonga Samoa, a mai se foi le nei Palemene mamalu. I le mta upu e fola sia manino. Ia, e leo le taritununga lau fionga. O te tāpā le fsoswani a le a fionga foi le, fai lau tusi o le fono fai la fono lau sunga i le. Iti me, mo se fsoswani e tau awatuai, ia se tali tustusia, a wafo le tusi sa o tau limaina le aso ana nafi. E whaftai e lau o fionga mo le tusi, o whamanino ai ala umo le tu la fono. Mo le silafia e le mamalu foi o le fonoso a mese Palemene a ale whafongatapua i Samoa. O le nā o tali manino atu i lau o fionga e tusai ma le tusi na o tau limaina. Ma o te tau tino ai i ala le tū la fono sa whapena o na e au mai le tusi ma e mo le tuela o nganga whaaftai i lau o fionga. I le vaenga mai ele taritununga. O ala le tū la fono, o ala i o le amitonu. Ma e taritonu foi o le tau unga leo le neim taupu, mo lo nganga whaaloalo. E manatu foi lau fionga, e tala sangaina se avanoa, o lo nei foi sui whatawaa.
Ia langa whaingata o lea whaavailolo le mamalu le Palemene. Whaafonga pua i Samoa a maise so i tu malo pele, wai singano numero lua. Se whai ai se tala pupu, ia tau ana moli ai se upu wha manusina, a wale tapua inga lo i tu malo. Te talo atu lea malengang whaaloalo i lau whionga, i le whonga le mota. Whaftai lau whionga i le sui o vaisingano lua o tau lima ina alo ia neilo tali tusia mai e tusa o le tusi al whongafitalai. I awala whare la fono e uia o lea ua o tau lima ina nei le taimile nei. Ia a le avanoa nei tu inatu e tusa o lo te talo mai ilan foa. Sau noanga e winga le mta upu nei malenganga whalalo. Whaftai tele lau whionga le whongafitalai. O te manatu o leo ua whaavau tutu i le mota. O le mota e mai tau ai leo whaalele upu. Ai mai se foi lau mai tau laulu. O le mota sa o Samoa e vevete ai upu. E tala ai le fili whaatulatoa. A o le mota tala whauto i foi leu penga tau taiae. Ai mai se tau tai to tofi. Pe o na iai o tau whionga sui mamalu le Palemene. E lere tari tonunga, e le tau toi whola le whala, a wā lewa ta oto ai tupe o tau le whonga. E le toi tau tala fwoi le siapo lau tele o Samoa, a wā wa mai o na mamanu whatite tūla toa maponao, a maise le whale o polo to whinga. Ta oto la, i le whale o polo to tofi o Samoa, wā alo la to whaivatau si lea. Ai au ao na whapenao na si le viinga ma le whaftai le tua. E velo foi le tia ma walunga. O le tia e matau tia pe o le tala. Na whai le tia o tia talanga. Wa le tua pule tisele. O le tua pule whasoifua leo ma fua eo na sopa utu. Ia ma sopa langi lo toi soifua. A maisi lo matau wola le nei foi la sanga o le tausanga fau. Ia le pa iae o Samoa le Palemene mamalu e ala whaafonga puai o sio i tu malo vai singano lua. E tu sai manei foi la sanga ua tātou la sia ona lo tau fina ngalo momoli ma le tau whasa. Pei ona whonoa ai whau papa whapena ai ona tatala ai le tau wha ma le whau tautanga i whanua li. Lea ua whatino i le so. Ua moli mau foi mamalu o le atunu i upenga ta whailangi. I le aso foi ua tuanai. Sa whapena e o na whatino le tofa inga msataua. Ia tainane foi le mamalu i alupit whanua ma ufangalilo. Tangaloa tainane to le foa le mapu. Mani noa maumua utu ma whaitau ma le nofa i tua inga e whangasa. A se whautanga mamoli foi. Al whetalainga tutasi. O le ua whalanu ma ave lau to whale alunga ma le whale whao taua. O a uso tau au auna. O a uso tau tama whanau no tau tusi lima iai ma tangaloa tusi iai. E whai ma vae ma lima. A se leo e mamoli tutono le whanauso Samoa. A lea ua o toi uia alo le atu, ma mailo tau tofa. I le suia leo le alavaa, e folau wailo tatu sa. Ma o te usitai, ia te o tau lo i tu malo pele. Lo i tu malo pele, o lo ai tau malai, lo tatu malai, fau papa ma whanuali. A inga, ma sa taua. A ingo tupu, a ingo nofo, a ingo papa, a inga sa ta whaiwha. A le mamalu ia te oe leo mamala sa taua. A ea le pa ia le tātou nuu i pai. A e tau mai i le siu papa i mautā ma wharevau. Ma tua le tuu i whau papa. O le nei aso, o lea ua tau molimau o lea whatino ala le tū la fono. A o ala leo la mio tonu mal tau foi lea i le tua puli tele.
tapu ai maia whawhetai tele, whawhetai le tō whasa, whawhetai le whautanga a tapa au, ai ale moe whawhale upolu, o te ustai ilo i tūmalo pele, i la o tō whātō whaala inga. Whawhetai le ula, sa tō tō te ulai, whawhetai le pale, o tō whapale ina ia, whawhetai le titi, o titi ai. Alo i tū malo pele, o lo tō whina ngalo leo o whaia. Malo le tapuai, malo le whātotoa, ia mamalue le Palemene. Lau whionga le whungwhetalai, ia wātu fōi le whionga le li Palemia o sui Palemia, a whionga minister langolango. Ia ea fōi le ai tūwai, le whio atu le taitai le tuangai. Sui taitai, ia masui mamalu fōi o le ai tūwai. A whio fōi le whionga le sau whapito, rato sa se tolu whionga le tinganga whalumawanga. Ia ea na i o uso pele nei. Lau tō whalongo, pa i o sa Samoa. E ui o le lo no foia le, talainga ia mau. I o atua le o le whawono. Ia ia ili tali tonunga. Ia whai o e se whale tonu. A se lape foi o lo whatau wa. Ia la fuane i nuu le aina. Ia o te talo atu. Ia whai malu peo tātou whaiwa. Tātou whaatua tua i le tua. Wa o ia sau le whasinoanga moni mo i tātou. Talo tu foi lo i tu malo. A o ia isi se ma se whale tonu lo tau atali. Ia tau ana whatino lo tau whinangalo. Se e tua ngalu. O le nei wha moe. E pe ona ta oto ai ala tu la fono. Ona tātou walo lea. Whatino lo tau whinangalo. A inga masataua. O lo ustai lea i le tu la fono. O lo ustai lea i le amiotonu. O lo ustai lea i le sila whanga mamana le atua. Ia le mamalue. O le fono usu. Ia watu fo i le whafonga tāpua i Samoa. Ia ea le o whingaluenga pa ia le malo. Ulu mtanga luenga. Ia e maise fo i le o whingaluenga malu le fono usu. Ia o lau whasi silanga atu. Lau whasi silatu lea. Malo o nganga whalalo i lau whionga le whongwhetalai. Tō manu le tua le nei aso. Whamanuia le tua ia Samoa. Upoto a maise Samoa lo tāpuai. Ia i leanga leo le tua i lau whionga. Walta o veina o tiute. I le whātino ina. E le whaingofie o le whono uso Samoa. Whamanuia fwoi le tua i le whionga le Palemia. Ma le tūwai. Whionga le taitai ma le tūwai. E maise le whionga le sau whapito. Anga le tua se talana. Whao atu ma le nganga tumu le whalalo. O whamaro sau hoi lau whionga le sui mamatu. O te whawhtai te le atu lau whinangalo maamlama e tūsau ai a inga whātu la whono le neimu tā upu. Ia upu e masani ai le atunua i le tau ilo le tupu. Whawhtai te le mo le nei aso. Ua ta oto lau sau noanga i le mota. Ua whawhonga le Palemene ma ua whawhonga fo i Samoa lo tāpua i mai. Te talo la lafola ia i le tua lo whamoe moe. Ma tau te talo ma tāpua ia lo walu whaiva. Tu sai o ia inga o le tātou ngā ruenga. O le a o tātou tau mawai. A e whawau ngā ruenga le Palemene ua whātulanga mo le nei aso. Lo whangia fo i le tua lo whio atu. Manu teleina fo i toenga le nei aso. Ma lo whaloalo whawhtai. Le mai tau atu le tu lai mai tai o le malo. Ia tu atu le manua lo whionga le li Palemene. Whawhtai tele i lau whionga i le whawhawhetalai mo lo ua wanoa. Tulai lava, maleava, male whaarol tele. A ta lofa ma whawhiloa i le paia mawalunga o le whono usu a Samoa ni nei tai ao. Lau whionga le whawhawhetalai. Sui whawhawhetalai le paia mawalunga sui mamalu uma. Sui usufono le whono usu a Samoa ni nei tai ao. A ta alofa atu fōi le tāpua i mai e si o tātou atanu. Samoa i ona tūlanga o te tele.
mai maunga te tele sa ia pa ia maungaiti, pa ia whaatala le lei, mamalu whale atu nuu, tainane mamalu whale malo. Nangona foi nei tai au le whaafitai le atua, e ala le tātou taulanga osi, tātou te velo ai pēlu lua i Aso Lua le malama, o tātou momori lapa lapa o malo e lolo mai pēre langi, e whai mato o manga ma mauai le tātou while mu, a tātou walo fo i lau fionga le whonga whatalai, i le tātou lua i Fonotaga o le nei fo i masina, nei fo i tausanga talu na tātou malolo mai whainga malolonga. O le atu fo i le nganga a malo i lau fionga, ia ono u whai walo whilima wala usau noanga manino i le tai au nei. E le mama ia te au tai tai o le malolo whaololo ma au. E le mama fo i le mātou whalongolongo atu. Sui mamalu o le Palemene o lo la lango o le puipuinga. O le mamalu o le nofoa le nai te alanai. Aisea o le nofoa e whaaloalo mai ai Samoa. Ma o le nofoa na whiriwhiria whiri tupetoa e Samoa atoa. Peitai, o le ua talatala ma le lalo fina ngalo. O e tangi talatala fo i mawhaali lo ua nganga ma fatia. E ala i upu matala o le lava e whai. Whai pea. O tumu le fua. Ma ua taunu i taunu unga e ngata ai me uma. Mo le mai tau a Samoa. La ua fionga le whonga whatala. Ia suatu vai malu i puenga. O mātou whamau ala lo atu. A mātou pēr e tō whāle atua e ta ui ai lo fina ngalo. Malama lama le lei. Ngol tō tele, i rei sau whai nā. Nā tō tele i loa le tū ngā. Maanga ma tū whaafafonga whetalai e pāo ai le mota. Tū lai ai tū langa le leo ai le mamalu o le Palemene le fono usua Samoa. Ma le nofoa le nai te alala, le nofoa le au mamalu o le malo. Ma mai umana na pule i oua ao. Pui pui e le atunu. E tai e mai tau pēa ma le whano noa. Mai tau a ma le whano noa la ua fionga le whonga whtalai. Ma vai la tau sanga sa whatatia le la unga le pisai nei. Iei se aso le whamama la malea. Sa auto e ta ofia. O nau tātou sa ungi kirisi masi ma tau samfau. Ma iei tātou nunga se tu ia aso fia o le fio mai o Jesu. E fu ai se tapu. O le mai tau, e le ai. Tai au le nei, whai vaese lo pepe. Nanga le tupu so o me nei no fo ingo le Palemene. E le tupu so foi taulu manga o taimi whapene o lewa maile. Tau noanga al tofi o vaisingano no mela lua. Pa ia o tātou Palemene. O le whatua lima masina talu tātou no foinga. Ma e ail whatau tonga na sila loa i aisa moa. Whau u tātou. Tātou te o mai e whai, manu wao mai o malo mai i manuia Samoa. Al tō wha leo sao noa i ai le soi o vaisingano. Leo a lai o no utula i tai au nei. E le tu ua wha po e vanga. Pe sola wha tau sala o le po. Tau lumanga i teimi wha pe nei. Ta whai leo o whorasia i malai le wha maa vaenga no ia. Se tasi o tātou tō e a toa iai tō uli o le nofo a inga nei. Ai whaleo ina le nganga whaafitai tāpoi mai e le tū malo. Mai singano. I le tau whesilingia lo tūlanga pe a poto poto Samoa. Anga oe le sipule whaavae. Matia i tu au se i au i whanua. Ali ma whau papa. E a fio ele pa ia o a ingo ma vaenga na ma vae ina le tupo fonti.
Malu mari fale fa sa taua, malau fetalenga le alunga. O le wata utino lo to fa tupu malau to fata mali. Ia nga i mai lau to sui e la lango fai ngā malo. Ai ngā malo fifilia e Samoa tau ave le tunu uri teimi nei. E oi le tele o nganga fa salavei. Ma le tau fa leanga ma upu fai. A lea e mauri tau vai. Ia e maui umaya. Ai sea. E lea vea le fa tau va o le tau tasi. Ai a faina umai le tunu atoa. Fai ele nei teimi o te momoli atuai le nganga fa te tele. I le tu malo vai singano numela lua o na o la o tauto fa tupu. Ma le tō whata mali i sa tātou whesila whai ai. Ma o tō momoli mai ai lau tō tama whasau. Whionga ia moto pua. E la lango le whina ngalo le whainga malo whiwhilia Samoa. Ma e le tau wiso ina tupu ia. E le tau wiso ina whalau polu. E le tau wiso ina ainga. Aingo tupu, aingo nofo, aingo pāpā ma ainga te whaiwha. O le ute leo whai ngā mea. Ina iaua ne i whālo le tu malo. Aua ne i ainu mea mai tua pe ai tongtongi. Pe te whaatali se i pau atu le lao ai na maua leo se mea mo le tu malo. A lea wa e whiri. E te sau whai le laina la poto e whai ai tonu le manuia o le tunu. Le nganga whaaftai le nā. Mori atuai e whai leo e whai mataitai o le malo. Tai fo yo le ainga fa tua i le tua sa mo tasi. Mori lo mato fa tai tele o no le to fa wae. Male to fa tupu. Tau fionga le li fai pule a tatou tele i tau ma vai. Matu le mato fa malo si au. Aua e te popole se metasi. O le mea mio tonu ma ua musumusuina o ele nganga o le tua fai le naa. Sa vali le tua ma lo loto ma walalo. Sa eili fa maoni. O lo walofa i le tu malo. Wai fai ai fai unga lea. O uma no sa vali le o ngā sami le nā. Uma. La le talia le tua. Le ua u taitai le malo. Taitai o ele ri le vā mua e te ta oto ai. O ma le tua ma lo talitonunga. E le oe. A ia lofa i lo tu malo ma Samoa. O le matou whamanuia le nā. Alo i o whai wā manaia. Apo lau foe ma lo le masar salo. Ma ia e tali tonu lo wala wina. Tā pena fia. Whai ngā whiriwhiringa le tunu. Tā pena fia. Whai ngā whiriwhiringa lo tu malo. O tu whātasi le vāenga whai mātou tu atu le lango. Ina ia tau lau o le whamoe. O le tātou tu malo, ina ia e to e tūlai mai, e tau ave o tō whinga mone lumanai. A tō whamanui atu. O e msi o tō rua, msi au whanau. Te whaingo fie taimi whapenei. Te whaingo fie whai unga whapenei, sio a inga. O tū ta whai langi fia wa Samoa. Tō loto te tele o nai, sanga tonu lau o le fō. E ala i lau whai unga i le sō. O ata inga, ta ulumanga, ta penanga, tātou ta pena fia, tātou ta pena whatasi le tua. Whaftai tele lau whionga le whonftelai molo ua manoa. Manu te leina le nei aso mfufonga umam por kalame whata tia, ale tātou Palemene. Ai mei se le whafonga tapo i mai a Samoa. So i fua mai manuia. Ia. Malo whaftai sau noa lau whionga le teitai o malo lau whionga le li Palemia. Tu sai foi o mta upo tatu tala no inga o no le whai unga a le suyus fono vai singano lua. Malo whaftai malo sau noa ia ua whafonga le pa i o le Palemene. Ia mai se foi le whafonga tapua i mai a Samoa. Tu sai o le mta upo nei. Ia fo ia le tualo na vi inga. I le whai ngofie ia fai unga whapene ia ui o lea, ia o lea o sau noa le suis fono vai singano lua, ia le fōua e whafonga o atali le taitai o le malo, sau noa atu taitai o le malo,
ia ma whaamanu ia atu nisi ala waa ma nisi whaamoe ngā lau fionga le suis fono vai singano. Ia o le whaamanu ia atu fōina na fōa ma le Palemene. Fia lava wanga ia ilo fina ngalo whaatamari ia ono o lo manatu ma lo fina ngalo i le tu malo ma lana tāpua inga. Ia ma le anganga whaaloalo ia wa mai ai fo i lea mata upune nei tae au ma le anganga whaaloalo. Ia, ai li tu ua le mautafono momoli atu le nganga whaftai lau fionga li Palemia. Sui o le tofi filifilia o Samoa. Lau sunga lau le mali toa. Upu whala ai au, tō matawina ai le nei sāwalinga. Watalinga e fialongo le mango le lunga mal whalwhau tau. Whaftai lau fionga whewhetalai, siau tu malo Samoa wau, to apele tai. Ma alua le Palemene, tata toi whailoa i fo isa so le tamai. Manu e tele fonusu. Whaftai. Saunoanga o maliu. O te whasisila atu le paia o le Palemene, e tu malo ai o le afionga ia Honorable lau matia manu Ringo Matthew Pesau. I le aso se fulu ma le tasi o Ianuari luafe luas fulu ma le ono. O le afionga ia Honorable lau matia manu Ringo Matthew Pesau, na filifilia ma whātauto a vea masuus fono o le Palemene, mo le tu malo palota o sa Aso Lua. I le paia inga lona se fulu ma le fitu a le Palemene, mai le tausanga luafe luas fulu ma le tasi, i le luafe luas fulu ma le lima. Sa tōwhia o ia vea ma minsta lango o le mtanga luenga o ngā luenga, whela ua inga ma tina e SS. Na muli ane to e tōwhia vea ma minsta o le kapeneta mo le mtanga luenga o ta alonga, Malanga oa mo le fia o tangata, i le tausanga luafe luas fulu ma le wha, se ia o atu le luafe luas fulu ma le lima. Sa avea foi o ia ma sus fono o le komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Whapere komiti sue whapitoa le Palemene. O le fionga ia Honorable lau matia manu Ringo Matthew Pesau, o se sui o le vaenga whaupwhai o le whatuatua i le atua Samoa utasi. E ave aile nei avanoa tāua, e whai aile leo le whongwhtalai, ma sui o le Palemene mo mori atu ai whaamaisenga ma whaamawhana whanmanga i le afionga i le wharetua. O le nofo alo o a inga, le afioanga ma le itu malo, ona o le mafutanga motusia ma le fionga i le sui mamalu, e ala i le malanga le maliu ma le oti. E tūsauanga masani o le tātou maota nei, o te vala ua tuai ma le anganga maua lalo le paia o le nei Palemene, nei o tātou tūtula i whātasi mau, mo se minute e tasi, e whailoa i lo tātou whaalo alo i le afionga le sui mamalu, ua whai ilangi le fōlaunga. Whaftai ala la mai lalo Palemene. Tuina tu pepa. Mua pepa le Palemene lua filosu lima lua filosu fulu ono numero ono se fulu
Li poti fale tausanga le Universite o Samoa mo le tausanga fale tupe lua filosofa lua filosofulu lima. Lua. Pepa Palemene lua filosofulu lima lua filosofulu ono numero ono sefulu tasi. Li poti fale tausanga le o nango va a Samoa mo le tausanga fale tupe lua filosofa lua filosofulu lima. Tolu. Pepa Palemene lua filosofulu lima lua filosofulu ono numero ono sefulu lua. Li poti fale tausanga le kampani o pulenga o whaaputunga tupe teu whawhainga aluenga o mawainga tausi Samoa mo le tausanga fale tupe lua filosofulu fa lua filosofulu lima. Fa Pepa Palemene lua filosofulu lima lua filosofulu ono numero ono sefulu tolu. Li poti fale tausanga le pulenga o tupe whawao malo Samoa mo le tausanga fale tupe lua filosofulu fa lua filosofulu lima. Ma le lima Pepa Palemene lua filosofulu lima lua filosofulu ono numero ono sefulu fa. Li poti fale tausanga le komisi le toe fuatainga o tulafono Samoa mo le tausanga fale tupe lua filosofulu fa lua filosofulu lima. Whaloalo lau fio. Tuina atu o li poti a komiti wha Palemene. Tasi. Pepa Palemene lua filosofulu lima lua filosofulu ono numero ono sefulu lima. Li poti al komiti o tupe maua ma tupe tutongi i le tulafono tau whaawhi o teuteunga o aia inga ese. Ave sea o tu saunoanga o la fonga mo kampani whawao malo lua afe lua sefulu lima. Whaloalo lau fio. Lafo al komisi wha Palemene. Tuna i mai lau fionga le sui te teifono al komisi wha Palemene lau fionga i le sui fong fetalai. Lau fionga i le fong fetalai o te whātu le lafo i whapea. Mua. Ina ia whamaunia e le fono awao whaitu la fono. Le polo kalame o Fonotaga whaale tausanga. Mo le tausanga whaale kālena, tau au fianga lua o lua fitu. Ina ua whautuaina e le komisi wha Palemene e whapea. Masina maso. Mati lua ono, aso sefulu. Me lua ono, aso lua sefulu ono. Iuni lua ono, aso sefulu ono. Au kuso lua ono, aso sefulu balu. O ke topa lua ono, aso lua sefulu. Te sema lua ono, aso sefulu lima. Ianuari lua fitu, aso sefulu iwa. Lona lua, e tusai matu la fono tu mau, tasi fitu o, pui lua, pui A, pui B, pui C. Ua whautuaina e le komisi wha Palemene. Mo le whamaunia e le fono awao whaitu la fono. Le tōwhia o le awhionga ia vui i inga sione i inga. I le komiti o le waenga tau le wā whealoai. E sui tūlanga i le tōwha Honorable Ale Vena Ale. Ua tōwhia e avea ma minista o le kabineta. Mal whaaloa. Whalua ina le minsta o whatoanga, whapea fo le minsta o tiute. Sili, pora whamaunia le lafo mo le pol kalame o Fonotaga, luafe luas fumoleono, angai le luafe luas fumolefitu. Whapea le suis fono ua whautua ina mo le komiti o le vaenga tau le vā whealoai. O e o finangalo iai, sauno mai le ioe, au ese le le ai, ua manu malo le ioe. Ngaluenga o le aso tau le malo. Whaitaunga o tulafono tau whaofi. Mua tulafono tau whaofi o teuteunga o aia inga SS. Ave se o tu saunoanga o la fonga mo kampani whawao malo. Luafe, luas funmalelima, iloilonga au ili. Mo le silafiai le Palemene. O le tulafono tau whaofili nei sa whaia lo na whaitaunga whaalua i le Aso Lua, la aso sfulmaleono o te sema luafe lua sfulmalelima. Tu saima tulafono tu mau se lau marifitu ilo na pui mua, e ao na wha maonia mua le fono au le li poti al komiti le tulafono tau whaofi. O na vanoa lea mo le iloilonga au ili. O te tāpā lau whionga le teifono o komiti o tupe maua ma tupe titongi.
Lau fionga i le fonga fitalai, o te whātū le lafo, ina ia wha maunia le fono awao, le li poti a le komiti, o lo whautua ina ai, ina ia wha ngā solo tu la fono tau whaofi, o te unga o ai inga ese. Ave sea o tu saunoanga o la fonga mo company whawao malo lua lima, whatasi ma le whasaonga. Whalua swimming star, o aonga whapefo i le swimming star tupe. Sili, po la whamauria le lafo e whina reisa o no mere ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. E whasisila atu o whamaunia nei le lipoti ar komiti o tu la fono tau whaofi. Ma re asanga i atu lo le fono awao mo le iloilonga au li ili. Tu sai ma tu la fono tu mau se lau ma le wha. E a mata le iloilonga au li ili le foi upo e lua. Foi upo e lua. Ua te wina le tu la fono company whaavao malo. A wheva se lau valu se funu ma le valu. Fesili. Nau vionga rongo talai ane. Maranga whaaloalo pe mosia manu fesili ai le. Ia, o leo a tulai mai le sui te tai o le i tuangai ia, saunu e tu sori. Ia e mua moana whamauina whaftai lau fionga rongo talai niktai au. Whawhila i alo i atu i wa pewhoi lau fionga ni Palemene ma lau ka peneta. Ia a fionga i mistala ngolango ma le sui fong fitalai. Ia e atu fo i le fionga tai le tuangai ia ma sui manu ma nei tu ia. Wa malo sui fua manuia tātou whongamua nei hoi tau sang fau. Ia lewa si i tai o tātou sa. Wa tātou wholaunga nei tau sang. Ia talo a ia. I ma mao ne peaulanga. Ngānu whāti o mani. Ngānu whāti lolo. I tātou wholaunga, tātou tau no manuia si uia nei hoi tau sanga ma tātou ngā wenga. Ewa tū lai mana ngāngu whāloalo e fisili. Whaftai le fionga te fono le komiti. Matongo fiel li poti. Ar fisili. E lau manino mai le li poti lau fionga ma tau komiti. Ngā whapasene o kompania le stala tātou sifa e kompani mai Europa. Iwa sulono pasene o kompania Asia. Ia le fōlinga mai. O le lisi uli lea. O se mana onga mai atunu Europa. Ina i pasia tu la fono tau nei. Ia ona vese leo le ngō Samoa me lisi uli Europa na whapasene e kompani. Ia le stala tātou. Ina e tātou sifa. O kompani Europa. Arvisiri e se lisi uli atunu Asia. O tere tupe tātou sifale mo me atunu Asia, company me atunu Asia. Iwa suono pasene le pena mai lau li poti. Loa, a whaila o lela a vesere nei la fonga. O pe o lela to tongi a la fonga a vese ni whamanuianga. O lea se e fia se tupe fuafua. Se tupe o lea le to e mau al tātou sifa. O lea se si sira tau komiti le tūlanga lea. Oa le a mai lau li poti. O lea tele company Europa ia la ti register. O na winga la le to e listala ina la ese ma le stala. Le to e mau ala tātou tupe na. E ma tupe o la isene. Fia se estimate nga to sira le to e mau al tātou sifa. Mai te unga leo tu la fono nei. Whapsiri lea mai whalalo lo fionga le kongitalai. Ma lo whaftai, sau noa lau fionga le suiti tai le tuanga. Ia po whafonga mai le tau komiti, lau fionga le te fono. Tulai mai e tani mai. Lau fionga i le whongtalai, i le tau whai e tali atu le whesiri muamua, e mo ina le whapasene o company mai i Europa. A tono company e ono a vese la to le stala i tato pulenga o le sifa.
Sa iei fot pōlenga i whatatanoanga ma le tatou pōlenga o le sifa. E iei e ono iei a company Asia. E ono le toe le stala, ono le fia awai i ni atunu o lo le lisi uli o le iuni Europa. O le whatusa i le fisili lona lua, lo fionga fonfitalai. Ia iei e whatino se analysis a le committee a e morisilafia e le mamalu o le maota. Talu o na whawaeina le pūlenga le tausanga i luafe ma le fitu. E ova ma le whase lau miliona lo na sao o tuina mai. I tala o tupe a lo tātou malo, lo fion fonfitalai. Ta tonu fo e reo toi pō ma le sa toi sea le nesu isfono o na si ngā mai atunu i whafo. O leo te talo sanga tua i sui mamalu o le matou komiti. Sui te taifono e mese le isi sui. E fse soani e tali pe ale atoto tali o le nifa tau wa, ma le whaaloalo te le lava. Malo whaftai, ia leo whafonga le sui sa whaulawe tu solwai. Whiawhia le whawhatalai. Ia, tūna mai leo whionga i le teitei loi tuangai. Whamalo tfoi ni tai au. Ma saunanga ia whape foi ma tātu sanga tua tu le tua. Whamalo foi le Palemene ma kabinete ma le lato ngā luenga sa whatino. Tāwal tu la fono whatu le mai. Wa umana tātou whalonglongo ile. Saunanga foi tātou Fonotaga taluai. O le polenga lo ia il malolo ngai pelalo tu pe maua. A le malo mol whatinonga o ngā luenga. O lo te lele tupe sa masani o na maua mai. E le malo mai le sifa. Taluaila lea o le pasiel tu la fono le nei. Ma o mawhoi o na whangaila le tātou Palemene. O lo iei wha moe o la tātou muli whainga o lo whaifoi e Vanuatu ma Cook Islands. Tau kawaile me lea. O le tu ina maile lalo la whanga a company umai le ngato tātou Clever Company o company fo i fia whale mai i Samoa maile 2% e lea o lo iai nei. I lalo le 2% e lea o lo iai i a tunu ia e pe o Vanuatu. A whaia le tu e lalo tātou la whonga o lona winga e le to e whaingofia na tātou whatosina mai i a kompania e ritongia lato le stala ma mawaia tātou tupe e whatupe ai le pakete le tātou malo o le whafisilia tula Yesu fa moe e fatino ai le melea e se teimila te mai e na ia tau fo ai fale ton leo le atula i mai e le tulanga e ono anga i lalo tupe maua mai sifa o le sida tuna mai falalo. Ia, po maua mai e lau fionga te teifona e mai se tau komiti. Ia, se on sai marawa lau fionga le te teifona komiti o lo tula mai te tai malo. Sililo o sosoni atu langa o le fatoa alala mai le te teifona o komiti e le iai le teimina tātou soa i le pure na tāu pure nei. Ma wa umana tātou whasoa e reto e asa foi leo ngā sami wa umana asa. O le whamoe moe o le pulenga o le sifa. O le ingoa tau le leia o Samoa. Me mo mua nana mai tu la fono nei nei. Ai sea o lo tau vale ina le ingoa o Samoa. I le lisi uliuli. O la tau nei wawe i elva ingo o sifa. O i ele to mai ato toa ia i la tau e fautua ina i le malo. O le mea le te tau na whai.
Ngā ua lewa na ele lea le ngō Samoa le mele le pepa le pisai nei. Tau sanga nei. Wa mai whautuanga le sifa. Tau na whaini menea. O le atungalu ele tai o le tuanga i tupe maua. Ue te popole. Ele tasi se vaenga le sa ili ia le malo filfiria. E to e su e isi tupe fau e whatumu ele melea. E o mai company, o company, whapenar so i fuanga le tātou te iai. A le me pito i siri na wha muel malo. O le ingoa tau le leia o Samoa le tau fufuru atu o levan palpalar tau tengi. Me nai tau wha manino. Ma lea ua whai le whai uma. Pau leo lea wala. Tātou te o e kiria e se uma meia. O aini company e to e fia o mai, a fia mai. O aini company e le to e o mai, tātou wheloi se teimu. Alfa mo mo nga autu na tu la fono nei nei fa mama ese le blacklist le tau la mua ile tau fa mo ino le tatu tau ma le so upu nai la foma meftu nai la fomai e la vai fetu nai ai ingo tupe fou ai ingo fou te nga tupe fou me mo wai tatu tupe fou mo le atina ina paketi el tatu fa mo mo le atina ino le tunu Chef Soswania tu le marangang falol. Malo sa uno lo fiona malo. Ya se molo ya sa uno molo no ya lo tu le ya tu le le Palemene i ele taimi sa tala no ile tu la fono nei. La le sa tu le tu ai o te sia mamla ma pole alta penaga o ye nei. Ai fai o le sa no Palemene ya ole a Wala valia. Malo faftai sili. Pola aver foi upulua ma vaenga tu la fono o eu finangalo iai sa no mare yoe. Au ese le ai o manu malo le yoe. Foi upotonu. O te wina tu la fono in siua fa va o malo a feve se lau vanus fulu mal van. Sili. Pola aver foi upotonu ma vaenga o tu la fono o eu finangalo iai sa no mare yoe. Au ese le ai ua manu malo le ioe fai upo e wha ua teuina le tula fono teu ngā tupe wha vao malo lua afe ma le lima fesili po le aver fai upo wha ma vaenga le tula fono o e u finangalo iai sauno ma le ioe au ese le ai ua manu malo le ioe fai upo e lima o teuina le tula fono company fa vao malo mo se fa moenga fa pitoa lua afe se fulu male lua fesili po le avere foi upu lima ma vaenga o le tula fono o e o finangalo iai sauno mai le ioe au ese le ai ua manu malo le ioe foi upu e ono ai inga tau solo inga mai inga fa sao ina fesili pole a ver foi upo e ono ma vaenga o tula fono o e o finangalo iai sau no mai le ioe au ese le ai ua manu malo le ioe foi upu mua ma le ingoa foi upu mua ingoa pu ma le amatanga ingoa Tula fono o teuteunga o aiainga ese ave seo tu saunoanga o la fonga mo company fa avao malo lua afe luas funmale lima. O lo iai le whasaonga al komiti il fuai upu mua ma le ingoa tula mai la ufionga le teitei fono. La ufionga i le fonftalai o te whatu le whasaonga i le whai upu mua ma le ingoa o le tula fono e whapea. Ia ve ese le whai numera lua lima o lo ali mai ai le whai unga o le ingoa o le tula fono ma suia i le whai numera lua ono. Ina ia whai tauina ai e whapea. Tula fono teuteunga o ai inga ese a ve sea o tu saunoanga o la fonga mo company fa vao malo lua ono. Sili. Pore a wha maunia le whasaonga o e finangalo iai sauno mai le ioe
Au ese i le ai ua manu malo le ioe. O le fasili, po le a avea le fai upu mua ma le ingoa e pei ona whaasaoina ma vaenga o le tulafono. O e fina ngalo iai sa unoa ma le ioe, au ese i le ai ua manu malo le ioe. E fasisi la atu o whaanga solo nei le tulafono tau whaofi o teuteunga o aia inga ese. Ave sea o tu saunoanga o la fonga, mo kampani whaavao malo lua fe lua sifuru ma le lima, whaatasi ma le whaasaonga. Lafo mo le whaatatia ese o tulafono tu mau. O te tāpala o fionga le Palemene mo le lafo. Aftai lau fionga le Fonotaga, tulai, tu le lafo, ina ia whatati ese tu lafono tu mau, se lau ma le valu, pui wha, ma vano ai whaitonga whatolu, o tu lafono tau whaofi o teu tengo a inga i se ese, ave sea tu saunoanga o lafonga o kampani whaavao malo, lua afe lua suwono, e peo na ina o ili le tae au nei. Whalua le fionga sui Palemene, le fionga le minstao tupe, minstao talonga malanga o mo le fia whapea fo i le minstao o whamasnonga. Fasili. Po le a whamaunia le lafo e o finangalo iai sauno ma le ioe, au ese i le ai, ua manu malo le ioe. Ua whamaunia le lafo ma o le asanga ia tuloa mo le whaitaunga whaatolu o le tulafono tau whaofi, e pei ona iloina au ili i le nei tae au. Tulafono tau whaofi o teuteunga o aia inga ese. Ave sea o tu saunoanga o lafo, mo kampani whaavao malo lua afe lua sifuru ma le ono. Whaitaunga whaatolu. Tula mai lau fionga le minstao tupe. Lau fionga i le Fonotaga o te whātū le lafo. Ina ia whaitau ina nei le tū lafono tau whaofi o te unga o aia inga ese. Ave sea o tu saunoanga o lafonga mo kampani whaavao malo lua ono i lona whaitaunga whaatolu. Whalua le fionga sui Palemene, minstao talonga malanga o fia tangata, le fionga le minstao whatoanga, whapea foi le fionga le minstao o whamasnonga. Po rea whaitauina nei tu la fono tau whaofi o teuteunga i a inga ese, ave sea o tu saunoanga o la fonga mo kampani whaavao malo lua afe lua sifuru ma le ono i lona whaitaunga whaatolu, o eo finangalo i ai sauno ma le ioe, au ese i le ai, ua manu malo le ioe. Stula foto i te wetu la fono ese. Ina ia ve se ai whainga whaapitoa tau la fono o tui nātui kampani whaavao malo ua resta laina il pūlenga tupe whaavao malo Samoa ma mō mta upu e whasotai ai e whaatatau i la ve se o Samoa mai le lisi le Uni Europa lea e au fie tunu e le langolangoina mta upu tau la fono. O te whasirisera atu ua maea o na whangasola le tulafono tau whaofi o teuteunga, o aia inga ese, ave sea o tu saunoanga o la fonga mo kampani whaavao malo, lua afe lua sifuru ma le ono le Palemene ua poto, ma ua whapea o na pasia le mota. O lea ua tātou taunu mai le si ui o ngā luenga sa whatulanga mo le tātou fono le nei aso. E ai foi le taitonunga o le atoanga foi leo ngā luenga mo le Fonotaga sa whatulanga mo le nei masina. E taru ai foi e le i usta ia le iwa sifuru aso e tani mai ai le malo i li poti e komiti wha Palemene. Sa whatatia ia te sema mo le tausanga ua tuana. O le ala leo le mawhai o na whatino se iloilonga o li poti a komiti, whatasi ai matari a le malo. O le Fonotaga e so ai e pe o na whatulanga mo mati. O le atatau o na tuina mai ai tali a le malo. Ma whanga solo ai loa le iloiloina whatasi ma li poti a komiti wha Palemene.
Ua whamalo le usfono, whaftai le ono sa il pa ia o le Palemene le nei tae au. Ai mai se o le tapua inga sui o mtanga luenga ma Samoa o whafonga tapua i mai. Via le atua se ngā luenga o mwhai ona whai le nei aso. Ma ia whai lea ma ona vi inga. Tele a tātou ngā luenga ua whase atu komiti. Ia i fori tari tonunga le a ngā lulue uma tātou mo iloilonga ma toi lipoti mai taimi. E tusa o a tātou tulafono tu mau. Le a whailoa il komiti o le vaenga o atina ese nei pe a mai a le fono mo le sailia o lau tau tai fono ma le sui tai fono. O le a whātau nuina lau tau whailoa inga le potu fono nu me le tasi. O komiti wha Palemene le maota o le tia whau eti a le sana i mulinu. Tāru sia le lofo le atua toenga o le nei aso. O a foi ni wheau o whaatari tali mai i anga le lei lele. Pea o tātou tala i a mua ma mulimuli le alofa o le atua i o outou wāwhiwhio atu. Ai tātou te lei tōropo o te tāru sanga atu le suis fono mo whasale le anga numere tasi se e sa unia se talo e whai wai le tātou Fonotaga. Sisiri e se lava o elo mātou atua o le te whaia pēr mea le lei le soifua ma le ola o le tangati. Le ala foi leo le mātou to e awhi atu le nei tae ao le mātou atua si o mātou whawhitai alo wanga le lei. Au wāua mai ata waru manga lau Palemene whawhitai le anganga o le while e mu wa maua le nei aso lo mātou atua. Vi ia pēr ma whamanuina i o eo no mea le lei ma mea siri te tapena pēr ma le soifua ma lo mātou wolo. Whamangalo i mātou, whamangalo lo mātou whamaualulunga, ai maisio le mātou tusi lima, wale atangi aire li ie le whialofani e peo na e whina ngalo ai mo i mātou. Mātou wala auta mai e lofa sausawina i mātou lo toto e mamai o mātou whale tonu. La fua iatu ia te oe to enga o le nei aso, whea le anga iai lau whanau. Tuli muri aulo ina le soifua au auna malo mātou wola i au ao anga le lei. Mātou walau le li ia au mai le tō whapa ia au mai manatu le lei, mātou te soala au pulei manuia mo se o mātou atunu. Mātou ngā lulue wheo e o iai, mātou ngā lulue ma whetausi iai, na ia atangia pēr fōringa o elo mātou atua ilo mātou wola. Tātou maoile nei aso atoa se ia pō, ona o lo lava suafa Iesua mātou wole matalo atuai. Amen. Malo whaftai, tu sa fo taro sanga molia e whai uina le tātou Fonotaga nei aso lo fionga le sui minsta. Ia sanga whamanuia le tue wala uina ma tō whinga wa tō whia iai. Aile i whai uina le tātou Fonotaga le nei aso o lo wata pena ina lo tō manu tae au i le whonga whale la loa tu nei le vaenga o lo tō wawhio mai iai. Ia wās tātou whamalo stino le nei aso. O te whasisi lātu wa tōra pōnei tau na manga le whono au whai tūla whono, se iau lia le Aso Lua, aso se fulu o mati, lua o lua ono, e le tūla iwa tōru se fulu i le tae au.